Já, heyrðu, velkomin aftur, Ragnar Þór, félags- og húsnæðismálaráðherra, hann farinn. Hann, ekki ráðherra, hjúkrunarheimila? Nei, Inga tók það yfir í barnamálaráðuneytið. Inga tók það með sér yfir í barnamálaráðuneytið. Já, eins og gerist stundum að taka, ráðherrar ýmislegt með sér. Já, þetta svona, ég segi, hún barnamálaráðherra en tók öldrunarheimilin. Já, það svolítið börn og gamalmenni, það er svolítið. En ég nefndi áðan að þú manst að Sigmundur Davíð tók vendun gamalla húsa. Ég ætla að nefna það, ég man ekki að gera það. Minjavernd. Já. Katrín tók jafnréttismálin inn í forsætisráðuneytið. Já. Og skilaði minjaverndinni. Og ég held að Bjarni Ben tók alla þessa sjóði og allar þessar sem voru með eftirhundsegninnar. Ég man ekki hvað það voru, hvort það voru inn í dómsmálaráðuneytinu eða eitthvað stað svona, eða í viðkomandi ráðuneytum, en það endaði allt inn í fjármálaráðuneytinu. Þannig að menn taka svona það sem það þykir vænstum, ef þeir hafa vald til þess. Sigurður Ingi bjóð til eitthvað ráðuneyti sem ekki til lengur af það. Já, Eyjólfur svona í hluta því, sko. Já, en húsnæðismálin voru þar inni. Já. Ég var tók þátt í spjalli á Facebook sem maður kannski ekki að gera. Það var eitthvað að hneykslast á því að það væri búið að flytja húsnæðismálin yfir í félagsmálaráðuneytið. Fast það fáránlegt. Þau hefur verið þar síðan 1939, sko. Bara frá því að félagsmálaráðuneytið var búið til. Það var húsnæðismálin við þar. Fyrir utan enn smá tíma þetta fór inn í innviðaráðuneytið. Já. En svona fólk fljótt að skipta vegna þess að það er náttúrulega eftir á hyggja. Það var þetta mjög sérstakt að flytja húsnæðismálin inn í innviðaráðuneytið, því þá ertu að segja að húsnæðismál séu svona eins og byggingaframkvæmdir. Það bara að flytja það til verktakana. En ég meina, við upplifum húsnæðismál fyrst og fremst sem félagsmál. Það er stundu sagt að húsnæðismál séu svona, maður getur ímyndað sér eins og kúlu, þar sem að öll félags- og velferðarkerfið hvílir á. Þannig ef að þessi kúla völd, að þá skiptir engu máli hvað stuðning þú veitir félagslega eða aðstoð við fólk sem að koma út úr geðrænni meðferð eða áfengismeðferð eða eitthvað. Ef húsnæðismálin alltaf í steik, þá er þetta alltaf aðal vandamál fólks. Þetta var svolítið, þegar þau sömdu fyrstum ríkisstjórn Katrín Jakobsdóttir, Bjarni og Sigurður Ingi, hún forsætisráðherra Bjarni fjármála, þá var hann að fá stórt ráðuneyti sem var ekki til. Men var það ekki eftir að hann eiginlega framlengdi líf ríkisstjórnarinnar 2021? Já, var það bara til þá? Já, þá var þetta búið til. Þú minna það? Áður sætti hann sig við að vera í svona, þá hafði hann svo veika stöðu. Þá sætti hann sig við, en hann eiginlega framlengdi líf ríkisstjórnarinnar, bæði Sjálfstæðisflokkurinn og VG töpuðu 2021 í þessum furðulegu COVID-kosningum. Það sem var voðalega lítill fókus á pólitík. Sigmundur Davíð var nú duglegur að benda það og ég var að sömuleyti sammála því að þetta var mjög sérstakar kosningar. Þetta var slagorðið þeirra, ekki bara best að kjósa Framsókn. Það skilaði miklu. Sigurður Ingi gerði eitthvað svona. Með giftingarhringinn á Björn. Merkilegt að fólk taki ákvarðanir í kjörklefanum út frá svona hlutum. Eins og það sé einhver Eurovision söngvakeppni. En gamla Framsókn Matamann Þau voru, Helga var undrað hvað er að frétta eitthvað. Það var ekkert. Hvenær þessi, hann í febrúar eða ekki? Já, febrúar, Það er nú seikt í Framsókn, En það er eins og flókin staða, líka flókin staða í Reykjavík, Einar Þorsteins. Ég get ekki séð að hver sem bara, sem verður formaður Framsóknarflokksins, ná eitthvað að rífa fylgið eitthvað upp. Það þarf að spila vörn til að fara ekki niður fyrir 5%. Millibilsformaður. Og ég hugsa það, en auðvitað veit maður heldur neitt, það er heimurinn á hverjanda hveli, það getur verið að það sem að skiptir máli í pólitík kannski í vor, sem við bara sjáum það ekki, Hver er með dott í hug, eiginlega innrás Bandaríkjanna í NATO? Já. Allt í einu bara öllu, Þorgerður Katrín segir að utanríkismál eru innanríkismál. Helsta innanríkismálið. Helsta, já. Ég veit ekki alveg hvort það sé rétt, en það gerir stundum að utanríkismál hafa mikil áhrif á.
Og ég velti fyrir mig til þess að svona harða trumpíska afstaða miðflokksins, hvort það ekki eftir að koma í bakið það. Þess að þeir voru maður ekki nýri þingi að vilja að hann fengi að við bjóða hann heim og spila miðnæturgólf og semja við hann og hann fengi að hann Karl þingmaður var upp í ræðustól Karl Gauti hann var upp í ræðustól og vildi að Þorgerður Katrín myndi senda hann tilnefningu til norsku Nóbelsverðlaunanefndarinnar að Trump fengi. Nei, ég meina Snorri Másson steig upp og var að verja þennan sendiherra sem var eitthvað að gantast í bakherbergjum. Hvalrekan. Já, fannst Sigmar Guðmundsson vera allt og slæmu við hann og þannig að þeir eru svo fljótir að fara í vörn. Þeir eru fara í vörn fyrir einhver máltrömm sem bara allt skynsamt fólk myndi segja við það bara, nei, sleppið þessu. Já, ég áður ég kom hingað í morgun, þá fór ég svolítið að fletta Facebook og það eru konar svo margar háðungar myndir af Donald Trump eftir að hann fekk hengi upp á vegg skjöldi frá Nobel og fólk bjóðst til að senda honum hitt og þetta svo. Já, margir finnir hann að fá afhent eitthvað skjöld fyrir að hafa unnið kvennamót í tennis og það er svona, ég svo eitt sumo-glímumann koma með velunin til hans. Já. Ég er með reiðhjólalikni, ég er á silfuvelun fyrir það. Ég er til að senda það. Kannski allir Þorgerður Katrín hlýtur að eiga eitthvað svona... hennar heimili. Já, hennar heimili, hún getur bara, þegar Kristján út í búð, þá getur þú farið og tekið á bíla upp úr svona þvottabala. Hans. Já, hann er eflaust marga. Það var Valbjörn Þorláksson ekki sem að geymdi sín velun í þvottabala. Jú, ég minna að vera hann, jú. Já, hendi alltaf þegar hann kom heim, hendi í balan. Já. En ég setti mig nú reyndar í Þorgerður held ég að við fengið svona velun eða viðurkenningu eða þáttöku sem handboltadómari. Þorgerður Katrín. Já, hún var dómari, já. Þaulæfður handboltadómari. Já. Herri, ég setti mig í samband við Kristján Arason í morgun og var að spyrja hann. Já. Hvort ertu stressari núna þegar þú varst sjálfur að spila? Já. Bara eitthvað strax værið núna. Já. Þegar þú ert inn á vellinu, þá getur þú gert eitthvað, sko. Já. En þegar þú ert bara eins og taugaveiklu rotta þarna í sófanum heima. Já, og svo sonurinn að spila og spilar þannig, hann fær ofta högg. Já, og hefur tvisvar eða þrisvar farið í löng, slasast og farið í löng hlé. Já. Öxlin á honum hefur tvisvar sem farið ekki? Jú, mjög. Það fór hann í Vestmannaeyjum í fárálegu brotamanninum. Það var bara 18 ára held ég. Og öxl alveg, öxl hangi bara upp á líginni, sko. Já. Þannig að það ef það er komin einhver veikleiki í öxlina þá getur verið helvíti þrálátt. Já. En hann hefur spilað núna alveg í 2 ára eitthvað, þannig hann líka alveg búin að ná sér. Já, meira, hann er þeir hafa orðið Evrópumeistarar tvisvar sinnum 1 ár á milli og hann hefur verið kjörinn besti leikmaður úrslitakeppninnar í bæði skipti segðin sigurðu. Þannig að það er svona Aron Pálmarsson, hann var í viðtali svo ég og hann var að segja það þegar hann var í liðinu og var að gá kjölaföllin þá sannfærði sjálf að segja það hann verið bestur í heimi. Ég heyra það leikur á eftir það ekki, eitthvað sluðis. Þú er bara vilt. Nei, býtu. Við erum alltaf byrjar í pólitíkinu og þú komin í handboltan. Nei, ok. Fínt, ég stiði því þessu. Trúi því að hann væri bestur í heimi og þá er hann spurður, heldur að sé ykkur í liðinu sem hugsa svolítið núna? Já. Gísli Ómar. Já, skal það verða nú. Já. Og svo bætti hann við og Bjöggi gamli í markinu. Hann nennir ekki að fara inn á völlin ef maður vera bestur. Já. Nei, en þú varst sjálfur hælum daginn hérna biðstofunni það var gaman að hlusta á hvernig mér er það skemmtilegt ég var bara að velta fyrir mér að því að við erum ofta að fylgjast með svona samtölum og mér fannst það að því að þetta var ekki leiki
og ég til þess að hugsa að vera með umræðu menningu á þess að segja út frá einhverju sérstöku tilefni. Þannig ég var líka að horfa á það bara þannig að stundu getur umræðan verið sko frjálsari ef hún ekki tengd einhverju svona uppgjöri og stundum í þessu hvað heitir þetta, stofan hjá þeim, að þá eru náttúrulega rosalega klift alltaf verið að skipta yfir í viðtöl við sem að er eiginlega form sem að auðvitað gaman að sjá mennina koma að vellinum, en ef þú tæki saman öll viðtöl við leikmenn og þjálfara eftir leiki, þá er þetta ekki sko stórkostleg bókmenntagrein sko. Þetta er yfirleitt, það er ekkert sem kemur fram í þessu. Allir að passa sig að segja helst ekki neitt. Þannig að þetta er náttúrulega eitt dauðasta bókmenntaform sem til er. Já, það er til dæmis leikmaður í svona viðtali sem er kannski ósáttur við eitthvað í leiknum, hann getur ekki sagt það. Og við þekkjum alveg hér að það getur verið hitamál og stundum er bara betra að fá eitthvað sem er ekki í hitanum til þess að koma og ræða það, vegna þess að þeir sem er í hitanum að þeir eru svo bundnir að þeir segja ekki neitt sko. Herri, ég gleymd að segja réttringu talandi um pólitíkina. Ég bauð Hildi Sverrisdóttur til að koma til okkar í umræðu, ég man ekki hvað, á morgun og hún bara, ég kemst ekki og þá skrifa ég aftur að átti nokkuð von á öðru. Nei, bara ekki samstöðin. Herðu, en pólitík, hvað? Það eru mjög fáir sem eru með þessa afstöðu sko. Nei, helst í þessum flokki. Í Sjálfstæðisflokknum? Já. Nú einhverju komið hingað. Já, formaðurinn hefur komið hingað. Guðrún. Já, svo er náttúrulega þingmennir eru svo mikið í útlöndum sko. Já, alveg, heilu nefndirnar. Já, nú eru þeir í París góður hópur. Já, fjárlaganefndin. Bryndís Haralds hefur komið hingað. Diljá Mist hefur ekki viljað koma því að ég var eitthvað að tala eitthvað pólitík og ég sagði sko vittlýsingar. Hún tók það til sín. Guðlaugur Þór hefur komið hingað, Guðrún Hafsteinsdóttir hefur komið hingað. Ekki Hildur. Jens Garðar er alltaf upptekinn. Jón Gunnarsson hefur komið hingað, Jón Pétur hefur komið hingað, Njáll Traust er alltaf fyrir norðan, Ólafur Adolfsson hefur komið hingað, Rósa hefur komið hingað, Tómas Þór Þórðarsson er núna, Vilhjálmur Árnason og Þórdís Kolbrún, hún er alltaf á leiðinni en ég bara ég er ofta að reyna að fá hana inn í þennan þátt sko, á sunnudögum. Og það á til dæmis við hana utanríkisráðherrann, að hún er alltaf í Ölfusi en hún er alltaf í öllu þáttum, hún er ekki komið hingað og ég er farin að upplifa það sem svona, hún vill ekki koma hingað, hún veit hún fer að öðruvísi spurningar út af heimsmálunum, af því að umfjöllun samstöðurinnar hefur verið með öðrum hætti heldur en kannski Rúv og Mokkas og svona. Þegar ég byrjaði með Sprengisand á sínum tíma, þá gekk mér ekkert að fá þingmenn Sjálfstæðisflokksins. En ég fór yfir listan, það var 3. Já, býtu. Þar til ég setti mig samband við varaformannin sem þá var Þorgerður Katrín og hún opnaði dyrnar fyrir mig. Þannig að hún hefur verið mjög líkur alveg. Mjög skemmtilegu viðmælandi, mér finnst það alltaf svona, það bara hvernig hún tjáir svo svona. Ég er eins og ekki sáttur við að hvernig hún kemur fram. Ég horfði á hana, ég held ég á Sýn á föstudagskvöldið. Og því að ég hafði verið að ræða að mér skorta það að sko ráðherrarnir taki svona forystu í sínum málum. Kom og segja að þetta er staðan eins og ég var að vonast til þess að kæma út úr spjallin okkar við Ragnar Þór. Þetta er staðan, þetta er vandamál okkar, ég sé að við getum farið þetta og þú sé til að svona tala við þjóðina. Og hún er náttúrulega með ótrúlega erfið mál sem er bara umturnin í heimsmálum. Og svo en þegar maður hlustar á hana þegar hún kemur, að þá er ég aldrei neinu nær. Því að hún segir eitthvað vissulega Bandaríkin eitthvað svona og hins vegar þetta og eitthvað svona og ég er aldrei neinu nær. Ég með þess að vanta eitthvað svona leiðsögn frá ríkisstjórninni. En er ekki utanríkismálin sko frá okkur séð sko, er þetta ekki svolítið í þoku eða móðu? Jú, en þetta er kannski væmið hjá mér að halda það að þetta sé hlutverk stjórnmálana. En hluti af því að þú ert að tala við þjóðina. Þú ert að segja til dæmis eins og með COVID eða eitthvað, þetta kemur COVID og þetta er vandamáli og við ætlum að vinna út úr þessu. Allir glaðið með það. Grindavík hefði mátt gera miklu betur. Þú tókst eftir bara þegar loksins þegar stjórnvöld hittu Grindvíkinga, það var bara gjá á milli sko, þegar maður eiginlega mistekist það. Þannig og þetta skiptir máli. Ég held að húsnæðismál eru sannarlega svona mál, það sem eru kannski 20% heimila, þetta er stærsta vandamál að vera. Og svona nokkuð mál og ég held að utanríkismál séu svona, ég held að þessi svokallaða glíma við verðbólguna sem að Daði og Kristrún eru með það er miklu meira að tala um hverju raunveruleg markmið, þau eru einhvern veginn að selja okkur það að sé bara sjálfstætt markmið að minnka halla ríkissjóð sem ég er ekkert viss um að þeirra er samdráttur í efnahagslífinu fyrir sjálfur
áður að sé þetta atrið sem þau eru að tala að við náum bara minnka halla ríkissjóðs og það var allt gott á Íslandi, trúðu þessu? Nei. Það trúðu þessu ekki nokkuð maður. En þau eru samt að halda þessu fram eins og séu í einhverjum tíma hjá einhverjum hagfræðiprófessornum sínum 1995 eða eitthvað. Kristján heitir svo unga og er í 2005 hjá henni sem líklega bara löngu hættur og hans kenningar í hagfræði eru löngu fallnar. Mér finnst þetta að vera með ríkissjóð og hallalaus fjárlög stefnan. Húsið okkar lekur en við erum að borga niður skuldir og meðan allt lekur staðan fyrir að fara í það verkefni sko. Það er bráðaverkefni og svo bara borga niður skuldirna síðar við megum ekki láta lekin í húsið okkar. Mér finnst þetta, við setjum á húsfundi og formar húsfélagsins og lekur á hana hérna að hún er að tala að við með yfirliti frá bankanum að við sem búin að ná niður einhverjum skuldum á bankanum. Mér finnst þetta að vera vandamálið. Og því að sem er bölvuð synd því að bæði Kristrún er mjög góð í þessu að svona draga upp einhverja mynd og sannfæra fólk og fóru hringin í einhverju landi og sannfærið allum að hún var að lausnin. Ég veit ekki hvað fólk er svona heyrði hvað það sagði en það er eitthvað við hana að hún er góðu kennari. Daði er frábær kennari. Þú sér það ofta í þingi þegar stjórnarandstæðan með eitthvað derring og kemur hann og talar það til. En ég skil bara að það er eins og það sé ekki alveg með línuna. Hvað er það sem að... Það eru óundirbúna fyrirspurnir og einhver kemur upp sem bara Jón Pétur og spyr Daða og áður en hann fer úr ræðustólnum Jón Pétur, þá er gling að því að fer fram við tíma. Hann fer ekki nema rekin úr... Já, þá er hann ámyndur um það að hann hafi bara 2 mínútur og svo kemur Daði og svarar á 15 sekúndum og svo þarf hinn að koma með seinni spurninguna hann er ekkert búin að hugsa það alveg eins og kjáni ekki bara Jón Pétur hann held að fengi 2,5 til þess að skrifa ekkert hann er mér finnst hann mjög skemmtilegur í óundirbúnum fyrirspurnum eini ókostni maðurinn í salnum hann er aldrei ekki þingmaður. Nei, hann hefur þetta að engu dottið þetta í huga áður að þetta væri sniður leið í þessu að nota bara lítinn tíma. Það held allir að þú myndi græða að nota sem mest. Já, það er öfugt. En mér finnst þetta að vera eins og forystuleysi í ríkisstjórninni. Er það? Já, mér finnst þá er ég að tala svona forystu eins og það var verið að kvarta yfir í fyrstu umræðinni. Hvar er Alma Möller? Við heldum að við fengjum fyrirverandi landlækni með góð tengslinn í allar heilbrigðisstéttir að við fengjum eitthvað svona eins og plan hvert við verum að fara og hvernig við getum búist við að hitt og þetta myndi lagast. Það getur verið að það sé á einhverjum powerpointum sem það hafa sýnt, en það er ekki, en til þess að ná þessu gegn, þá er ekki nóg að halda bara eitt fund. Þetta þarftu svona þrástagast aðeins á þessu og svo þetta ná svona umræðunni þannig að þú stýrir henni. Mér finnst eiginlega að enginn í ríkisstjórninni verið að gera það. Og staða ríkisstjórninni er sömuleyti svona góð vegna þess að stjórnarandstaðan er enn verri. Já, hún er veik. Já, og hleypir svona furðulustum málum upp og mér finnst að koma svolítið fram í menntamálunum að trúir því einhver að viðskiptaráð sé með línuna í menntamálunum en all kennarastéttin og öll faglegu hóparnir þar algjörlega út á túni en hann Björn Brynjólfur í viðskiptaráði hefur bara séð ljósið trúir þessu nokkur en okkur er alltaf verið að stilla kannski hann. Ég er ekki viss það, Mér finnst fjölmiðlarnir stilla þessu upp þannig, Og einhver leyti fannst mér, Inga Sæland til að býta á agnið, Hún hélt einhvern veginn að hennar, hún ætlaði að berjast fyrir börnin okkar sem að fagstéttinnar í menntakerfinu voru að svíkja með því að taka upp línuna frá Birni Brynjólfi í viðskiptaráði. Ég held hún hafi gert stórkostlega mistöku í þessu innkomu sinni inn í barnaráðundið. Svo verður þá bara að fylgjast með framkvæmdinni hjá henni. Já, en við ættum að fá hana kannski í spjall og mjög skemmtilegt þegar hún kom inn á síðast. Já, hún var í stuði. Hún lofaði alls konar hlutum í síðastlið haust. Já, býðið þið bara sá. Já, við ættum kannski að fletta því upp hvað hún sagði. Já, býðið þið bara. Já. Á þriðjudaginn. Já, við þurfum kannski að rannsaka það. Það er eitt af því sem að fjölmiðlar þurfa að gera. Það er að kanna það hvað fólk sagði. En við erum bara fá og höfum mikið að gera. Já, það er þannig. Herðu, en Heiða Björk, það verið kosið á laugardaginn. Já. Heiða Björk eða Pétur? Já. Þetta spyrja mig. Já.
Ég get eiginlega ekki svaraði, mér finnst Þú sagði Heiðabjörg síðast. Ha? Þú sagði Heiðabjörg síðast. Já, ég hallast svona ennþá aðeins þar, sko, en þessi vika náttúrulega ræðir úrslitum. Já. Regi. Já. Það verður eitthvað hjakkað í náttúrulega lóðamáli Péturs. Er ekki eina neikvæða svona sem búið að finna á hann? Já, svo það sem verið að hjakka á Heiðu að hún bara ná ekki til fólks. Já. Já, og líka ef hún fyrirskipaði sko starfsfólki í borgarinnar að rannsaka mál Péturs, sko, eða kanna það, eða hvað maður kalla það, sko. Það er svona Er það... beita sko starfsfólki í borgarinnar. Þetta nú svolítið í tísku, þetta svona trumpismi, að kæra pólitíska andstæðinga þeirna. Þetta er löggunar. Sko. Þannig að ég held að sko hún er náttúrulega fyrir varaforma af samfylkingarinnar, hún er núverandi borgarstjóri, búin að vera þarna í mörg ár og þekki alla krók og kima, hún er það með sér. Svo er eitthvað svona eins og hún hafi ekki kjörðsokka, hvað segir það? Hún er náttúrulega með svona sérstaka tjáningu. Hún tjáir sig á sérkennan hátt. Það er vel að vera gaman fyrir eftirhermur og herma eftir henni. Hún svona byrjar ofta okkur setningu fyrir síðan eitthvað annað og eins og sé að hugsa þrennt í einu. Konur er ekki eftirhermur. Hvernig stendur á því að ykkur... Það var sóttu kall til þess að leika Ingu. Já. Hann gerir það vel. Miðöldum. Á Sóli Hólm, hann gerir það vel. En þetta er svolítið sérstaklega. Ég man eftir, hvað heitir hún Kristín sem tók eins og Katrín Jakobsdóttur í Áramótaskaupi, algjörlega snildarlega. Kristín Þóra. Já, algjörlega snildarlega. Bara besta eftirherma sem ég hef séð í Áramótaskaupi. Alveg bara allir taktarnir mættir. Katrín verið komin á það. Það var frábær leikuna. Kannski er þetta vegna þess að þessi sem eru upp á sviði og þykjast vera rosa fyndnir eru alltaf flest strákar. Það er stýtt að tröppuður upp á sviðið eru stýttir einhvern veginn á strákunum. Stelpunar sem að fara upp á sviðið, þær eru náttúrulega óbærilega fyndnar, sko. Það eru bara það sem eru... Ég til dæmis sá einhvern tímann þetta, hvað heitir þetta, Mið-Íslandi eitthvað, jú, eitthvað svona. Svo sá ég fyndnustu mínar sem voru svona stelpuhópur. Algjörlega geðveikislega fyndnar, sko. Vigdís Hafliðadóttir, hún er með uppistandari. Hæfileikari kona, hún get ekki verið eftirherma, það þarf eftirhermu. Já, mjög fyndið. Það var mjög fyndið. Ég var að hlusta á eitt sem hendi eftir Bob Dylan á 4 æviskeiðum og hendaði svo með herma eftir Bob Dylan ef hann væri ekki hringi, heldur svona bara þegar mann, hvað heitir það þegar síminn svona vera skjálfa til að láta vita sér hringing. Það tók það eins og Bob Dylan, það bara... Það getur verið óendanlega fyndið. Herðu, nú erum við komin í algjörða vitleysu. Þú vilt fara að horfa á handbolta, hvernig ætlar að spá honum? Fyrst að þú vilt ekki spá leiðtogakjörinu? Já, ég spáði jafntefli í prófkjörinu. Nei, Ísland vinnur þetta örugglega með svona 5-7 markamun. Pólland? Já. 5-7? Já. Viðreisn? Já, heyrðu, þau eru komin 4, maður. Vandur slíkt að spá. Það vantar bara, fólki vantar vinnu. Fólki vantar vinnu. Já, ég Aðalsteinn Leifsson er aðstoðamaður Þorgerðar Katrínar. Já, heldur að hann sé sending frá henni? Já, frekar en ekki, sko. Eða hún lítur að styðja hann, ég veit ekki. Svo er hann fyrrverandi bæjarstjórinn í Grindavík. Já. Og man ekki nafna á hann fyrir ekki. Og svo er það Björg Ólafsdóttir, eða ekki? Já, Björg Magnúsdóttir. Já. Og svo er það bætast við. Já, Sirri, nei, hvað er það? Nei, ég held ég verið bara flett upp núna, sko. Já. Signý, já, ég var nála til maður. Já, herðu, já, þetta er hún bara rétt fyrir loka fyrir frambóð, þá kom hún og þetta er bara eitthvað, þú verður að gera eða ykkur, ég verður að fá þau 4 hérna, það er... Ég er búin að senda þau 3 og svo sá ég þau mættu hjá hann Stefán Einari, þau vilja kannski bara frekar vera í öruggu skjóli hægri manna. Já. Kannski er þetta orðið þannig að þetta sé orðið svona flokkadrættir.
Fóruð það 4 þangað? Eða 3? Nei, 3, það var ekki komið. Fleiri. Já. En það maður ekki gefa okkur að það vilja ekki koma hingað? Nei, ég er búin að, þau bara hafa ekki svarað. Bæjarstjórinn var búin að svara og segja geta komið. Ég bauðum held ég bara á morgun, að koma á morgun. En sjáum til hvað verður það. Það var meðast fyrir að fínt spjallið okkar við Pétur og Heiðubjörg. Já, ég er búin að hlusta það. Það var fínt, sko. Og alltaf gaman að tala borgarmál. Já. Þannig allt saman fólk sem að koma nýtt að. Já, og bara Reykjavík bara höfuborg landsins og þetta skiptir alla máli. Herðu, nokkuð tókst að fara í gegnum núna, vel rúmlega 3 tíma umræðu án þess að minnast á afsögn Guðbrandar Einarsson. Já. Hún kom ekki til tals það. Nei. Já, höfum það bara þannig. Ég veit ekki. Það er fátt þetta að segja kannski. Já. Já. Það fagna allir hvað hann gerði. Ekki þú? Nei, hann saði af sér. Já, en ekki þú? Ekki ég? Já. Jú. Það bara hann tekur þess á hverju maðurinn, en ég finnst... Hann vil ekki vera þingmaður með þetta í fréttunum. Nei. Hann var hræddur við fjölmiðla. Kannski fundist það bara að vera fundist hann gera bara meiri skaða með því að vera þetta. Já, kannski það. Sem betur fyrir þekki þetta ekki. Nei. Herðu, en við skulum hætta núna. Þú ferð að horfa á handbolta og ég fer að gera eitthvað. Nei, þú horfur á handbolta. Við þakkum alltaf gestunum sem hafa hingað komið og Pétri Fjellstið fyrir að taka upp og senda út, en ykkur þakkum við mest sem hafa verið að hlusta og horfa og breyta þessu spjall okkar í fjölmiðlum. Minni á að þið geti hjálpa okkur að byggja upp dreifikerfi bara með að segja vinum og vandamönnum frá efni sem þið sjáuð hér og heyrið og ykkur líkar. Þá finnir fólk okkur á Facebook og YouTube í öllum hraðarsveitum undir nafni svona Egils og Rauðabólsins eða undir nafni Samstöðarinnar. Við erum í útvarpinu og stór höfuðborgarsvæðinu sem nær alveg á sunnanverð Snæfellsnes upp eftir öllum Borgarfirði upp á litlu kaffistofu út á Reykjanestá. Þar er við númer 89 á FM en það má líka sækja þær útasendingar á spilarann, spilari.is er á netinu þar sem má hlusta á Samstöðun og allar íslenskar útastöður svo má líka hlaða niður spilaranum í síman og hafa aðgengi að honum allstar í heiminum. Við erum komin í sjónvarpið til þeirra sem svo heppir að skipta við fjarskiptafyrirtæki Síman. Þar eru númer 5 á fjarstýringunum. Við erum líka komin í kabalkerfin suður með sjó og kannski ég veit ekki. Mun önnur fjarskiptafyrirtæki bjóða sínu viðskiptunum upp á efni frá Samstöðunni sem er 24 tíma sólahring 7 daga vikunar allan ásins hring. Samfélagsumræðu við þetta í þessu þætti og í Rauðaborðinu og öðrum þáttum Samstöðunnar. Það sem að knýr Samstöðun áfram sá hluti áhörfenda og áhærenda sem hafa gerst áskrifundur. Það er fólk sem að telur að Samstöðun sé mikilvæg í lýðræðislegu samfélagi og vill styðja okkur til þess að halda dagskránni hérna úti og kannski að bæta við hana. Ef þú vilt slást í þann hóp velunar Samstöðun þá getur þú farið inn á samstöðun.is, þar er hnappur sem ástendur áskrift. Þar getur skráðið fyrir grunnáskriftri sem er 2.750 krónur. Þú mátt borga meira vilt og þeir sem að kjósi getur látið áskriftina að renna sem félagsskiptin í alþýðufélagi þannig að það er mitt alþýðufélagi sem á og eitthvað Samstöðuna. Þetta er orðið gott hjá okkur í bili. Ég óska ykkur góðar helgar það sem eftir er af henni. Áfram Ísland og allt það. Svo sjáumst við hérna annað kvöld klukkan 8. Takk fyrir í bili.